Nkosazana yaseBhayi, yeah, okay, nkosazana yaseBhayi, okay, it's amajita ayafuna la ikazi, okay, yes, nkosazana ubuhle bakho kuyanchaza, yeah, ngifele maseleke nkosazana ngibona wena uyingilosi, amajita ayafuna casha ngabacela inamba yakho fika kuye akushashele emakoneni, bafuna umntando lwakho avoma bukhela, bafuna udlala ngawo, bafuna ukuphula inhliziyo, bafuna uhetha ntwana ngimi yimazo ubuthanda kwemi ukwenze makoti ngena imilo kuyemi futhi undenzela abantwana ngaba bazophetha, bazophathisa njengebhola, bazophetha, bazophula inhliziyo, bathanda ikholabo, ndiyakuthanda-ke manje ngicela ukuvikela thumela omalume basekhaya ngilobole ngokupheleleyo, analo ixesha lodlala, ndiyakuthanda wena uyingilosi, ngithanda ubuhle bakho ingilosi yakho emaphepheni, ngithanda ngesimali sakho wena uyovikela, yeah, impumelelo amaphupha ayafezeka noba sebunzima nkosazana, ngiyakuthala wena uyingilosi mina, amaphupha ayafezeka embona wena, ngithanda isimali sakho nkosazana, noba bangathini abantu abathanda ikholabo, mina ngakuncane ntonkazana wona nkosazana.